Үчүгэйэн бу сиргэ биэри көрөөччүлэригэр итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Кэлэн иһэр 2017 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна эһиэхэ төбүллэрин курдук баҕарыам этэ чөл туругу, кытаанах доруобуйаны, баҕарар баҕа санааларгыт олоххо киирдиннэр. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги олус элбэҕи билиэхпит уонна истиэхпит диэн эрэннэрэбин, онон бүгүҥҥү күҥҥэ биһигинниин бииргэ буоларгытыгар. Ысымыс оонньуу баарын санатабыт. Ол курдук ысымыс оонньууга кыттыан баҕалаахтар, кыайан баҕалаахтар билигин сотовайгытын илиигитигэр ылыҥ уонна маннык ыйытыыга хоруйдааҥ. Башкортостан уонна Татарстан тымныы оҕонньорун ким диэн ааттыылларый? Сөптөөх хоруйум эһиги биэһин биэс 33 нүөмэргэ ыытыҥ, иһитиннэриигит иннинэ «Жизнь» диэн суруйаргытын, онтон биирдэ тэйэргитин бука диэн умнумаҥ. Саамай-саамай сөптөөх эппиэти аан бастакынан ыыппыт көрөөччүм биһигиттэн наһаа үчүгэй бэлэх тутуоҕа. Ол курдук «Вкусная шкатулка рецептов» диэн кинигэ сурунаалым уонна Саха сиригэр айыллыбыт Угаров шкалалаах аан дойдуга соҕотох термометры сүүйэн ылыаҕа. Онон кытаатыҥ, сөптөөх хоруйу ыытыҥ. Билигин биһиги саҥа сылга үктэнээри сылдьабыт, онон дьиэбитин тугунан эрэ киэргэтиэхпитин наада. Биһиэхэ бүгүн олус үчүгэй өттөн сүбэ-ама биэрэ кэллэ Мария Колодезникова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күннэ. Бу Мария эн ааҥҥа ууруллар диэн буолар да? Иилиллэр. Аха, ааҥҥа иилиллэр киэргэл туһунан хайдах оҥороххо сөбүн туһунан сүбэ-ама биэрэ кэллин Саха сирин олохтоохторугар. Дьэ, бастаан кылгастык бэйэн тускунан билиһиннэр эрэ. Үтүө күннэ, мин Мария Колесникова диэммин. Бэйэм маннык дьарыктаммытым то биир сыл буолла, былырыҥҥаттан. Атаат урут уруккаттан ымсыырар этим, сэргээн көрөр этим, онтон бэйэм ол интернет нөҥүө көрөн, билэн, онтон Ээ, бу бэйэбит оҥоруохпутун сөп эбит диэммин былырыҥҥаттан бу маннык оҥорорго сананным. Оччоҕуна аан бастаан саҕалаабытын эмиэ интернет нөҥүө көрдүн, интернет нөҥүө кэтээтин, үөрэттин. Аха. Дьэ, бастаан аан бастаан оҥорбут бу киэргэлин хайдаҕай билиҥҥилэргэ тэҥнээтэххинэ? Толох атын буолар. Билигин онто Сылахс күн ахсын сайдан иһэрим сайдан иһэр буоллаа дьон хаартыска баар алан тэҥнээн көрбүтүм иһин ону аан бастакы оҥоһук диэн иһин бір аан бастакы буолар буоллаа дьэ Саха иһэр олохтоохторо билигин истиҥ болҕойуҥ биһиэхэ бу киэргэли оҥорорго туох нааданый бастатан туран так бастатан туран маннык заготовка оҥоробут урукку хаалбыт быраҕаллаара сылдьар дуу то харыйаҕытын эргэрбит хайаҕытын бырахпаккаҕыт маннык үчүгэй баай ааҥҥа иилиллэр киэргэл оҥоруоххутун сөп ол онон ылан маннык бырабылуоханан төкүнүк оҥоробут уонна пистолет клейинэн ол лабааларбытын клейдиибит эрийэбит. Сөп. Чону билигин эн биһиэхэ оҥорон кэпсии-кэпсиин оҥорон көрдөр дии. Аха, бу пистолет диэн эттин дии. Аха, көрдөр ити туох пистолети дьиибэ Пистолет клей. Инне Хас биирдии оҥоһук то оҥорооччулар, маастардар билэллэрэ буолуо. Маннык бу пистолет клейа оһох олох туохтара даҕаны иһин табыллыбат. Хас биирдии киһи маннык туттар буолар. Инне момент клей куталлар да? Оһох. Ача тугуй? Бэйэтэ бу маннык специальный клейдээх. Специальный, аха. Ол ылан анньаа онно бурдук ылан пистолет курдук ылан баттаатахпытына клейбит аажы тохтун иһэр. Сөп дьэ туохтан саҕалыыбыт ити били бараҕаары гыммыт харыйабытын инник төгүрүтэн оҥордубут. Оҥордубут. Сөп, онтон? Ол кэннэ бу любой шариктары эмиэ урукку шариктаргытын краската барбыт, иэн туохтаргытын эмиэ оннук ылан бырахпаккаҕыт эрэ ылаҥҥыт үчүгэй баайдык ол акриловай красканы ылан краскалаатаххытына бу маннык обычный шариктартан араас өҥнөөхтөрү маннык биир гына оҥоруоххутун сөп краскалааҥҥыт. Сөп. Ини оҥоробут, аха, уонна өссө биһиэхэ туох-туох нааданый? Маннык маннык оҥоробут, маннык бантиктары оҥороҕут тесьманан. Элбэх оҕус буолар. Маннык богатый буоларын курдук гына. Баай көстүүлээх. Аха, баай көстүүлээх. Маннык оҕуруолар, оҕуруолар, шишкалар, бу шишкалары эмиэ бэйэм краскалаабытым. Эрдэттэн хомуйаҕыт, сайын тыаҕа сырыттаххытына эн. Үчүгэй көстүүлээх шишкалар ылан мунньа иһэр буллаҕын. Ылан мунньаҕыт, онон тукайгыт ол инчэхэй боллаана хатараҕыт, онно үчүгэй баайтык ылан краскалаа иһэҕит. Отонан уопсайа төһө элбэх маннык оҥордун киэргэли оҥорон сеп? Ото иһин балачча ха. Ылан иһин балачча Очо дьиэни билигин бу барта ярмаркаларга иһин кытта сылдьабын бу бүгүн как раз бүгүн хассын проспект торговый центр проспекка ярмаркалар буола тураллар. Саҥа дьыллаах ярмаркалар. Аха. Хендмейд кэннэрэ, илии оҥоһуктар кэннэрэ. Ол онно баран көрүөххүтүн сөп. Дьэ ити хайдах килийдигини ити барытынан инник тохтаан кэбиһэҕин да? Сөп. Ити пистолеппит наһаа үчүгэй эппэтта. Онтон куду дьарыктанар дьон төһө элбэхтэрий? Элбэхтэр аһаа. Сорохтор аты бу мен искусственнай тугунан оҥоробун. Ылан биирдэ ыллын ыллын оҥордун уонна хаста да туттуоххун сөп буллаа дии. Так ол сорохтор былаана дьиҥнээх харыйанан лабаанан оҥороллор. Лабааларынан оҥороллор. То ол, конечно, үчүгэй. Сыта иһин үчүгэй баай буолар, но биирдэ туттан баран уже уже бүтээлэр. Бүтүллэр диэн. Вот. Мен ол оннугу оһоччо сөбүлээбэппин. Ол иһин ол Онтон бэйэҥ төһө элбэҕи маннык киэргэл оҥордун? Оо, аахпатаам ээ. Иһин балачча. Ярмаркаларга кыттаҕын, өссө бэйэн атыылыыгын, буолуо да? Бэйэм ол Инстаграм страничка барыйан ол сакаастары ылабын. Предварительно маннык-маннык өҥнөөх, маннык киэргэллээх, маннык туох наада диэтэхтэринэ, аха. Онтон бу манныгы туох бэлэх оҥорорго үчүгэй баҕайы дии. Аха. Специально ол инник хайыллар. Билигин ол илии оҥоһуктары подарок оҥорор быдан үчүгэй дьэ. Аны мин, допустим, ол оҥорорбор хас биирдии туохтарбын оло алҕыы-алҕыыбын тоҥоробун. Иһин ол сөбүлүүбүн өттө үчүгэй. Онтон мин арай туоҕум бу пистолетым суох буолуон сөп. Килийдээх пистолетим. Оччоҕуна хайдах эбит тигэбин иһин этиппин? Тигиэххитин сөп, но онтукайым быдан уһун буолар. Аа, маннык процеһа уһун буолар, өр буолар буоллаҕа дьэ. Быдан уһуннук оҥороҕут, быдан эрэйдээхтик буолар. Отон дьэ бу маннык дьарыктаныан баҕалаах кэрэ аҥардарга дьоҥҥо эн туох диэн туохтан саҕалаан диэн этиэҥ этэй? Та киһи сатаабатаҕа, киһи хайаабатаҕа диэн суох. Олох тугу сөбүгүлүү көрбүккүтүн дьон оҥорор буоллаҕына эһиги да сатаан оҥоруоххутун сөп буоллаа дии. Ону ол сатаабаппын туох диэҥҥэ тылан интернети хасыһын, кинигэтэ ааҕын, хаһыат, журнал онно элбэх статьялар бааллар, эмиэ мастер-класстар, эн ол оннугунан хайааҥҥа иһэ сылдьан көрөн бэйэҕит сайдыаххытын Онтон атын бырааһынньыктарга маннык оҥоһуллар дуу эбэтэр олох саҥа дьылга эрэ диэн дуу бу мантыкпыт? Так то непосредственно бу мин билиҥҥи оҥоһуктарым саҥа дьыллааҕы диэн буолаллар. А так топиарий оҥоробун, остуолга ууруллар киэргэл. Ол онтукайдарым ото круглогодично. Онно свадебная массыына киэргэллэригэр. Ээ, оннуктарын оҥороҕун. Оннугу, аха. Оччоҕуна оннугунан ити бэйэн ини киэргэли оҥорон дьарыктаммытын сыл эрэ буолла да ийэне? Эбэтэр аты бэйэн туоҕа бит үөрэхтээххин да маннык дизайнер да эбэтэр уруккаттаан уруһуйдугун игин да? Суох, олох ганнык творчество өттүгэр иин туохтаннык уруһуйдуохпун баар этим даҕаны олох хатаан кыракый оҕо киэним курдук булар. Так. Дьэ килейгин ити ата тохтуу тураҕын да? Килейдээригин. Онто ити ол бу син киигин бааллар дии олорбутун хайдах гына бутый? Так, итилэрбитин буллаан ити шарикка илитэлиибит, онно бабаларынан кытыыларынан. Атын мин тугара гынан көрөбүн да тугара барамын. Тугунабыны манна батаранья көрөбүн да. Э эти бар да. Аха бу кыһылы да. Тохтор көрүм эрэ. Мия табыллар дуохтум. Мия хаан да маннык табыллаачты. Ону хайдах гынабыный? Просто маннык. баттаан. О дьэ, түһэ буолла. Ничего, бастакы. Отон килей ити тугумата хата албат да? Ономички. Э буона ханна иһин бир туох эрэ сыстара буолуо дии. Сыстахтаах. Эйэнэри шөбөт ыстаал буттар дии. Эйэнэ да астарыҥа. Да, ат хирге халаабыт им болон булла дии мені болон бара. Ити баар дии көрөҕүт. Ничего. Көрдөхпүнэ килей курдук этэ дьоттон. Сеп, онтон бу наһаа үчүгэй туох диэн аттааҕый? Ити маҕаһыыҥҥа тугу сөбүлүү көрбүккүтүн эбии ылыаххытын сөп. Декоративнай киэргэллэр. Инниктэр нары кэлбэхтэр. Оччоҕуна эйиэнэ барыта килиэй буолар буоллаа дьэ. Миэнэ барыта килиэй буолар. Маны сыстар буола дуохта. Килиэй бар буола даҕаны. Вот. Бу киһи хараҕар көстүбэт килиэйдэ оччоҕуна бу. Аха. Прозрачный Оны сыта иин суох эбит үчүгэй диэн. Аха. Это бу маннык хараҥ нөөх эмиэ бар. На бу маҕан прозрачный өҥнөөх. Ол иһин бу прозрачныйын ылаһата. Доктор, мені били килейдемите бите тоҕо билин көрөхтөрө. Жакадар мені кутталаах па. Пока көрдөрөхөр дьоҥҥо хайдах да буолабытын сөп. Чэ, мені охторойум буола өссө. Тахта бу маннык буолар дии. Аха, онтон тугу урабыты бу кэнниттэн биһигим? Так, бу бантиктарбытын клейдиэхпит. Бантиктарбытын да, аха. Көрүҥ эрэ, бу Аха, бу маннык гыныахха. Бу онон баанчыктары ханан оҥороххо сөбүй? Бу кытыыларынан. Бу кытыыларынан оҥоробут, сөп. Аха, просто билигин ууруохха сөп. Бу маннык. Бу маннык гыннахха үчүгэй буолар дьэ. Көр бу ууран истэххинэ бэйэтэ тупсааттар тупсан иһэр дии, көрөҕүт? Онно самай улахан мин көрдөхпүнэ бу баар быһаахпыта. Самый главный. Маны ханна гынабытый? Бу маны манан Инэн ууруллар дии. Чоно быдан киһи хараҕар быраҕыллар буолар. Хас биирдии бу бантиктарбытыгар бу оҕуруоларбытын тигэбит. Ээ, өйдөөтүбүт. Өйдөөтүгүт көрөөччүлэр хас биирдии бантикка ити оҕуруону ити кыра оҕуруолар тигэбит да. Аха. Ото бу хайа дойдуттан кэлбит киэргэл буоларый? Олох Ото американский кинелерген турар буолааччыбатта. Онтон буолу да? Тоннук боло. Сөп. Онтон бу гуаһынан буллаҕына бу мантыкайбытын краскалаатыбыт. Бу елка харыйа оонньуурдарын туохтуур краскалыыгын. Онно туох эрэ хатаан тиийбэт буоллаҕына бу кытыытын ылан маннык ылан краскалаан биэрэҕит эмиэ. Оччо быдан атын өҥнөөх буолар. Мария, эн бу бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэҥҥин биһиэхэ ыалдьыттаабыккар уонна сүбэ-ама буолбуккар наһаа үчүгэй мастер-класс көрдөрбүккэр эйиэхэ махтанабыт уонна бу Эйиэхэ үйэ сурунаалы бэлэх онобут сөп. Спасибо. Чэ курдук уонна эн үлэн тахсыылаах буоллун. Аха, инникитин үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна саҥа сыл эйиэхэ элбэх-элбэх үбэ аҕаллын, уонна өссө элбэх айымньылары аҕаллын сөп. Манан эрэ тохтоон хаалбакка, эн өссө элбэҕи айа тута сылдьаргар. Күндү көрөөччүлэрбит, үчүгэйэн бу сиргэ биэриини кытта бииргэ буоларгытыгар билигин эмиэ интэриэһинэй ыалдьыты кытта билсиэхпит, көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буоларгытыгар Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Өссө төгүл үтүө күн буолуохтун күндү үчүгэйэн бу сиргэ биэрии көрөөччүлэрэ. Ысымыс оонньууну хатылыыбын, ол курдук Башкортостан уонна Татарстан тымныы оҕонньорун ким диэн ааттыылларый? Сөптөөх хоруй эһиги биэһин 5 30 нүөмэргэ ыытыҥ, иһитиннэригит иннинэ «Жизнь» диэн суруйаргытын бука диэн умнумаҥ. Саамай-саамай сөптөөх эппиэтим аан бастакынан ыыппыт көрөөччү олус үчүгэй бэлэх сүүйүөҕэ. Ол курдук «Вкусная шкатулка рецептов» диэн сурунаал уонна Саха сиригэр айыллыбыт Угаров шкалалаах аан дойдуга соҕотох термометр. Дьэ ким сүүйүөн баҕарарый, сөптөөх хоруйгутун ыытыҥ биэһин 5 30 диэн нүөмэргэ. Онтон билигин өссө биир олус интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт. Кини эмиэ атын ураты дьарыктаах буолан биэрдэ. Чүмэчи оҥорор Натальяны кытта билигин аҕыйах мүнүүтэнэн билсиэхпит. Онтон ол иннинэ биһиги бу Дьааҥыга Дьүкээбил суһумун анныгар диэн ырыа конкурса быйыл 15 төгүлүн буолан ааста. Бу туһунан сиһилии сюжетте көрүөххэ. Дьааҥы улууһун киинигэр Баатаҕайга Дьүкээбил суһумун анныгар ырыа куонкуруса быйыл 15 төгүлүн ситиһиилээхтик ыытыллан түмүктэннэ. Куонкуруска улуус нэһилиэктэриттэн 25 биирдиилээн толорооччулар фонограмманан уонна тыыннаах доҕуһуолунан ыллаатылар. Икки күннээх күрэх кэнниттэн кыайыылааҕынан Табалаахтан ырыаһыт, мелодист, көрөөччүлэргэ киэҥ биһирэбили ылар Николай Слепцов Цой буолла. Ырыа бырааһынньыгын күннэригэр Улахан Күөл Экэт культуратын дьиэтин Дьүкээбил бөлөҕүн Тыыннаах дорҕоон кэнсиэрдэрэ буоллулар. Быйылгы куонкуруска дьүүллүүр сүбэ сүрүн састаабыгар Дапсы бөлөх музыканнара Иннокентий Гаврильев-Лэкэс, Николай Осипов, Леонид Иванов-Лүҥкүр уонна Бүөккэ Бөтүрүөп бааллара кыттааччылары эппиэтинэскэ тарта. Дапсылар фестиваль кэнниттэн Баатаҕай табалаах олохтоохторугар, кинилэр ыалдьыттарыгар тыыннаах музыка дьиҥнээх дорҕоонун толору иһитиннэрдилэр. Саҥа күн биэриигэ Дьааҥыттан Афанасий Попов. Күндү көрөөччүлэрбит ол курдук көчүмэчи оҥорооччуну кытта билиһиннэриэм диэбитим. Биһиэхэ Наталья кэлэн олорор үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Наталья, бастаан бэйэҥ туһунан билиһиннэр, бэйэҥ тускунан. Мин Покровскайтан төрүттээхпин. Онно олорбутум, улааппытым, онно манна куораттааҥҥа оскуоланы бүтэрбитим. Новосибирскайга үөрэммитим, студеннаабытым. Бэйэм идэм инженер-экологпын. Бастакы үөрэхпинэн, иккис экономист, онтон дизайнер кэннигэр үөрэммитим. Онно Покровскайдааҥы художественный школаны бүтэрбитим урут 5 сыл үөрэнэн. Вот. Билигин кыра оҕобун көрөн олоробун диэбэр, уонна бу чүмэчи оҥорунан дьарыктанабын. Дьэ бу чүмэчи оҥорооһунанан хаһааҥҥыттан дьарыктанар буолуҥ? Бу сылтан сайыҥҥыттан диэххэ сөп. Тохтон саҕалаатын онтуккун? Мин бэйэм уруккуттан чүмэчилэри астынабын. Араас сыттаах, сыта оһох, бэйэм остуолбар бырааһынньыкка эҥин мэлдьи туттар этим. Онтон биирдэ кэргэммин кытары олороммут интернекка наһаа үчүгэй чүмэчи оҥороллорун көрбүппүт. Ымсыырбыппыт, онно кэргэним этэр, оҥорон көр диэбитэ. Онно үөрэнэ бар диир диэбитэ. Инньэ гынан түргэн маайда хопунан бараммын үөрэнэ бара хаалдым. Чүмэчи оҥорорго үөрэтэллэр эбит ана? Үөрэтэллэр эбит анаан. Соҕуруу дойдуга онно баран үөрэнэн кэлбитим. Онно кэлэн бараммыт ити кыра-кыралаан саҕалаабыппыт. Оборудованиеларбытын атыыласпыппыт, барытын чэһитинник Оборудование туох оборудование ыларгытыгар то маннык манна саха хертан буккута битер хакастаабыккут сакаастаан ылбыппыт. Онтон кэргэниҥ эйигин олус диэн өйүүр эбиппэттэ дии. Өйүүр Мэлдьи таспар. Бэйэтэ эмиэ оҥорсор дуу эбэтэр хайдаҕай? Бэйэтэ эмиэ оҥорсор, бэйэтэ эмиэ сатыыр. Дьэ процеһы кэпсээрэ хайдах чүмэчини оҥорон таһаараллар эбитий? Бу маннык чүмэчини биһиги аан бастаан чүмэчи маннык оҥорорго биһиэхэ парафин наада, стеариновая кислота, фитиль, свечной лак уонна парафин краската наада. Аан бастаан биһиги силиконовай форма оҥоробут, биһи бэйэбит оҥоробут, ол онно парафиновай смеспитин кутабыт. Хаппытын кэннэ онтукабытын кэтэһэбит, хатарын хаппытын кэннэ дьэ маннык краскалаах бааннабытыгар, оборудованиебытыгар уган хаҕалаан араас өҥнөөҕү маннык таһаарабыт. Онтон чүмэчибит итиэрдэҕинэ быһан чочуйан оҥоробут. Дьэ уонна маннык Оччоҕуна бу иһикки тэһиэнэ маннык улахан байда? Улахаттар улахат. А силиконнар буоллаҕына бу араас көрүнэ улахан да бар, бу кыра да бар, орто орто да бар. Онтон бу эһиги бу ойуулаан чочуйан таһаарбыккыт дии холобура. Бу оҥорбуккут маны хайдах оҥороҕут? Маны мэнээх киһи оҥорбото буолуой? Барыта бу итиэр даҕаны да? Барыта Тоҕо бэрчээккиэн кэтэҕит эбэтэр хайда илиитинэн Хуох илииннэн уонна специальный быһахтардаахпыт. Ол быһаҕынан кыһыллан оҥоһуллар барыта. Аха, биир чүмэчи төһө өр оҥоһулларый? Биир чүмэчи, это бу таһа өссө лаахтаах ыйын, ол иһин биир күн. Биир күн. А то биир күҥҥэ уону оҥороххо сөп, ону уже успеен лаахтаатаххына, эҥин хатардаххына, иһин биир биир күн баранар. Ол аата чүмэчигэ холобура Хатарын кэтэһэн даже икки күн буолар. Бу форматын аахпакка. Форматын аахтаххына икки күн. Аха, икки күн буолар буоллаҕа дии. Ону бу араас формалааҕы барытын оҥорор эбиккит. Бу силикону бэйэбит оҥоробут диэтигит. Ол аата хайда бэйэҕит оҥороҕутуй? Силикону эмиэ бэйэбит форма кутан оҥорбуппут силиконовый. Сакаастаан кутан. Сахалыыны оҥорбуппут, сахалыы чүмэчилэри оҥорбуппут. Датун мин көрдөхпүнэ олох фабрика киэниттэн тохтаан урата тоһохпут дии. Аха, ону эһигиттэн бу бырааһынньыктарга хакастаан ылаллар дуу эбитэр хим бир Инстаграмҥа бааргыт буолуйуттан. Инстаграмҥа баарбыт, сайтаахпыт Саха Кындыл диэн. Ол онно бааргыт да? Онно баарбыт, аха. Бары сахан дьылга заказтыыллар, День Святого Валентина, бу Ороһуоспа буоларга, сайын свадьбаларга, юбилейдарга, төрөөбүт күннэргэ. Ол иллэҥ суох айпатта. Дьэ, салабыт сах. Онотон бу үлэҕэ тулах хайан даҕаны кэҥиэн наада дии. Өссө марын этэргэр туох тигээйи оҥорор дьону кытта үлэлиэхпин баҕарабын диэн эппитин дии. Оннук диэбитим, аха. Олортон туох наадан эйиэхэ? Мин мин кини туох воска. Воска. Воска натуральный продукт буолар буолан тукабыт. Ол иһин тигээйиттэн маннааҥҥа баар тигээйи иитээччилэртэн мин атыылаһыахпын баарабын, кинилэр кинилэр кытта үлэлэһиэхпин баарабын. Наһаа үчүгэй дии. Сөп, оттон эн курдук дьарыктаах дьон бааллар дуу манна хайарыгар? Хуох, пока хуохтар. Бары интириэһиргииллэр, мастер-класска кэлэхтэрин баараллар. Но саас саһыары мастер-класс оҥоруохпут. Бары хайыахтара. Аха. Онтон билигин чүмэ э туох мыылалары ген оҥороллор дии. Оннугин ген оҥороҕут тэһиги эбэтэр олох чүмэчигэ умса түстүгүт дуо? Чүмэчигэ умса түстүбүт. Онтон иннигитин үлэҕитигэр өссө тугу эбит сайыннарыаххытын баҕараҕыт ту ол туоххут аппарааккыт оборудованиеҕыт өссө туоххара туһалааҕа буолуо дии эбэтэр чүмэчигэ эрэ да? Чүмэчи гиэнэ буолар. Уонна бэйэҕит оттон инники туох планнааххытый опсайынан? Биһиги кэҥиэхпитин баҕарабыт, улаатыахпытын баҕарабыт, фабрика курдук оҥоруохпутун баҕарабыт. Биһи пока үспүтэрэ, ол иһин кэҥиэхпитин баҕарабыт. Ата эйиэхэ саамай күүс-көмө тирэх буолар дьоннор кимнээҕий? Кэргэним уонна ийэм. Уонна чугас дьоннорум. Онтон мин холобура бэйэм дьэ манныгы эйин көрдүм, ымсыырдым уонна оҥоруохпун баҕардым дии. Оннук табыллар дуу, холобура ыллым даҕаны чүмэчи эмиэ оҥорооччу буолан тахсар гына. Ох, оттон үөрэниэххэ наада. Баҕа наада улахан уонна наһаа туох наада. Киһи илиитигэр талааннаах буоллаҕына табыллыа дии саныыбын. Хаста да бэлэмнэнэн, үөрэнэн көрдөххүнэ хатаныа. Хорохторго хатаммат, ону хомуйумуохха наада. Онтон дизайнерга үөрэнэ сылдьыбытым диэбитиҥ дии. Ол онтукан эйиэхэ көмөлөһөрө буола буоллаҕа дии. Онно дьоннорум бээлэрэ Ийэм норуот маастара, иистэнээччи, аҕам мас быһааччы. Ээ, оччоҕуна олох айылҕаттан баар эппат. Билбэппин буола. Тондук ким биэрэ. Миин бара манна били уруһуйдаа диэтэхтэринэ түҥ таҥ уруһуйдуур буоллаҕа барытын. Бу өҥүн иин барытын табаргытыгар эмиэ манна харах наада, манна эмиэ иһин биир уруһуйдуур талаан наада дии. Онтон киистэнин иһин бир хатаан тутуох. Киистэнэн оҥороҕот краскалыгытта эбэтэр хайдаҕай? Уган. Ол краскалаах бааннайдаахпыт. Эмиэ сместэн ол онно маннык биир бидилээн уган таһаарабыт. Вау! Баран көрбүт киһи ити Кэлээрин. Интэриэһиргээдибит аҕай диэн. Онтон бу эмиэ атын ураты чүмэчи көрдөхпүнэ холобура бу маннык туохтаах чи көрөҕүн. Чүмэчи чүмэчи курдук сөп. Гынан баран бу хайаҕастаах чи. Аха маны көрдө бастаан мин подсвечник туу диэн Онтукам чүмэчи эппэтта. Бу чүмэчи уонна подсвечник эмиэ буолар. Бу иһигэр дириҥ, ол дириҥҥэ эмиэ кыра чүмэчини угуохха А, бастаан маннык угуохха Или электрическое. Бу маннык били кыра чүмэчилэр бааллар батта. Ол оннугу. Уларыта сылдьаҕын. Онно подсвечник. Атын дьоннор аһыналлар, сорохтор уматыахтарын. А так бу бэйэтэ свеча. Фитилэ бу сылдьар, маны быһыахха наада. Онтон туох били сыттаах чүмэчилэр бааллар дии. Аха, ол өттүгэр үлэлэһэҕит дуо эһиги? Аха, биһи сыттаах чүмэчилэри оҥорбуппут, бэйэбит эмиэ форма оҥорбуппут. Мандариннары, яблокалары, эриэхтэри онно сыттаабыппыт. Дьоннор астыналлар аҕай. Ылаллар. Аны сыт били туохта массаларынан Умайдаҕына. Бэйэтэ эмиэ туох туспа эмиэ туспа эмиэ чүмэчигэ аналлаах ол оннук ароматизатордар баар. Оччоҕуна бу эһиги билигин үлэлиир үлэҕит барыта дьиэҕит иһигэр баар. Бу эбэтэр туспа фабрика курдук туспа фабрика курдук баар аха. Ээ, аха. Дьэ билигин элбэх көрөөччү интириэһиргээбитэ буолабыллаҕа дьи. Аха, чэ инстаграммытын этиэххэ. Ким диэтин? Саха Кэндал тылынан хоруйдахха били хараазыбаннык тахсан кэлээччи. Аха. Английскими буквами. Саха. У нас бииргэ Кэндл. Кэндл диэн английскайдыы свеча. Онтон эн хаһаан эбит маннык ханаабытын бэйэн чүмэчинэн дьарыктанар буолуом диэн. Эбэтэр олох бу интернет үйэтэ кэлэн билигин элбэх киһи маннык араас дьарыктанна батта дии. Эбэтэр ол эмиэ сабыдыалыгар охсороммун бу оҕустараммын эмиэ чүмэч бу Боло. Оннук болар боло дии. Аты бэйэм опсаны ник араас кыраһыабайы, интириэһинэйи астанабын. Ол киһи Билигин эмиэ дьоннор бары бэйэлэрэ нууччалыы эттэххэ индивидуальные же хотят быть. Ол иһин барыс бу маннык миэхэ эрэ буолуохтаах индиэбит дьоннор эмиэ бааллар. Холобур, оннук заказтар эмиэ бааллар. Оннук оннуга эрэ кинилэргэ оҥорон биэрэбит холобур. Онтон кыра сылдьаҥҥа туох буолуоххун, туох идэтин баһылыаххын баҕарар этиҥ? Мин кыра сылдьаммын дизайнер буолуохпун баҕарар этим. Ото художественнай школаны бүтэрэрбэр. Онтон ону сум бирис класска Ахсыска ахсастан физмат класска үөрэммитим. Онно ТРК-ны бүтэрбитим. Онно математика, физика өттүгэр баран хаалбытым. Оттон онно инженерка киирбитим. Хас оҕолооххунуй? Икки оҕолоохпун. Оҕолорун оттон көмөлөһөллөр да банна? Оҕолорум астыналлар эрэ уонна мама чүмэчи, мама үлэтэ чүмэчи оҥорор дииллэр. Наһаа үчүгэй дьыбат да саха иһигэр арамастык чүмэчи оҥорооччу буолан тахсар буолла ньуттун оонньуу тоһох эттэххэ даҕаны диим. А то урут 19 үйэҕэ эмиэ оҥоро арылла сылдьыбыт. 19 үйэҕэ. Онтон уот кэлбитигэр ол завод сабыллыбыт. Аттын били эн ол оннор маны кырыһыба чүмэчилэр оҥорооччулар балаан дьим. Чэ бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн наһаа үчүгэй кэпсээбиккэр ипсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт онно бу үйэ сурунаалы эйиэхэ бэлэх уунабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Бүгүн эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын ыйытыаххытын сөп. Ол курдук, 4 2 38 97 диэн нүөмэргэ эрийэн биһигинниин бииргэ буолуҥ, үчүгэйин бу сиргэ биэрии. Үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө олорор күндү көрөөччүлэргэ өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун, саҥа сылга саҥа санаалаах көрсөргө бэлэм сылдьыҥ. Билигин Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин олохтооҕо Семен Дуюков дьикти ураты дьарыктааҕын дьарыктааҕынан бар дьону сөхтөрөр. Ол курдук Семен Васильевич кумааҕынан эҥин араас быһыылаах, ойуулаах хаар кырпахтарынан кырыйар эбит. Билигин бу туһунан сюжетте көрүөххэ. Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин олохтооҕо Семен Дуюков дьикти ураты дьарыктааҕынан бар дьону сөхтөрөр. Ол курдук Семен Васильевич кумааҕынан эҥин ыраас быһыылаах, ойуулаах хаар кырпахтарын кырыйар эбит. Мин хаҥара дьылга буолбакка, хаһан баҕара кырыйабын. Дьыл ханнык да күнэ буолла, иҥилин кырыйабын, ону хорохто хайла бу, ээ, эмиэ кырыйа олоро баабы. Аны мин сиэппэр уктаа дьабын, тоқун. Кыптыйбын. Тугуна баара кырыйабын. Табах тагаатына кырыйаппын хөп, туохтан да кырыйаппын хөп. Бу үс хатталаахпын оҥоро бүтэрдим. Бу буоллаҕына туохтар. Хахалар, ол балаҕаннара баар, ол отторо турар, бу күрүөлэрэ турар, бу ынахтар бу үөһэ тураллар. Оттон була бэтте буоллаҕына бу тоҥустар диэн бу буоллаҕына туохтар аал луук мастара турар, кинигэнэ аал луук мастара маннык икки эрэ халаалаах була, кыра. Онно бу үөһэ табалара тураллар бу, бу ураһалара турар, бэйэлэрэ ол үҥкүлүү дьала. Оттон маннык гыннахына билин Өссө биир хатыҥахата билэттэ бойда. Манна балана Дед Мороз. Бу Дед Мороз буотахан кэлэ. Семен Васильевич бэйэтэ Тааттаттан төрүттээх, тутуу маастара идэлээх. Билигин кэтэх хаһаайыстыбатын көрөн олорор. Иллэҥ кэмигэр кумааҕытын ылла да, араас ис хоһоонноох оҥоһуктары кырыйбытынан, айбытынан барар. Миэнэ хобби буола. Бэйэм хайаан сынньалан. Сынньанамын диэни кырыйдах киһи сынньанар. Киһи ылайбат наоборот сынньанар. Холу ылайан ийэ кэллэхинэ кырыйабын ону бастаан эмээхин ты кумааҕаны кытта астаан хааллын диэччини киһи наоборот сынньанар. Успокоюсь буолабын наоборот кырыйдахпына. Бу бастакы кырыйым бу бу кустарда Уолаһана кыралано цветной гына кырыйа. Бу холобура үс мунтаах эллэри бу. Үс мунтаах бу кэллэ. Бу туохтаах. Өссө манна түөрт мунтаахтарын баар бу арааһына быыларда. Хала бу төгүрүк. Бу балана хевиткар мүгүнэн диэн хомулуоттаайын оҥорбуту хаһанара. Бу кыһылла бу бу эмиэ байанай генерэ бааллар. Кини хас биирдии оҥоһуга туспа остуоруйалаах, кэрэ кэпсээннээх, араас быһыылаах-таһаалаах буолар. Бу ламинаттадан маннык кыралар оҥорон бу, өссө кыралар. Бу улаа трила бааллар. Маннык. Оны арааһынай гына оҥорон бу. Холобура байанай гена бу кэллэри. Бу тайахтардаах, бу үһэ табалардаах, кустардаах. Бу маны дьээллэргэ мэлэхтээх байанай гена бу балаҕаннар эҥин бу турар. Балаҕаннар бу турар. Эргэлээх, эргэтэ чороонноох, онон хахалыы кырыйабын. Хахалыы оһоннаахына. Бу буолла ыһыахха хайаамын кырыйбытым. Ыһыах хана бу күнү көрсөр туох хэргэ баар буолабатыба. Күнү көстөр ортотугар туохтаах хэргэ. Олону оҥорбутум. Бу бу туохха ыһыах хана. Туохта. Семен Васильевич бэйэ идэҕинэн туох идэлээххиний? Мин мин простой была. Простой. Бэйэм тутуу маастара идэлээхпин. Тутуу маастарын үлэлээбитим. Тутууга. Оны менере бу үксэ хахалыы буолла бу. Хомустаах, чоронноох, балаҕаннаах. Семен Васильевич оҥоһуктарын дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэх оҥорон үөрдэрин сөбүлүүр. Биһиги устар бөлөхпүтүгэр кэлэн иһэр Саҥа дьылынан быйылгы сыл бөтүүк бэлиэлээх оҥоһугун үөрдэ-көтүтэ бэлэхтээтэ. Үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ анаан Амматтан Лия Станиславская, Михаил Мшанов. Ити курдук Семен Дуюков хайдах хаар кыырпаҕынан кырыйарын биһиги көрдүбүт. Сементан мин эмиэ бэлэх тутан турардаахпын олус үчүгэй дьарыктаах. Билигин биһиги билсиэхпит өссө атын ыалдьыттары кытта ол курдук Народное благополучие аһымал пуонда төрүттээччи Александр Васильев уонна аһымал пуонда дириэктэрэ Наталья Кириенко бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Александр Ильич бу Пуонда туһунан биһиэхэ кэпсээ, сырдат, хаһан хайдах төрүттэммитэй? Үтүө күнүнэн зрителлэр. Бу фоммут 2013 сылга саҕалаабыппыт. Онтон идеятын бэйэбит бу горный улуун төрүттээхпит. Онно бу горный ыччаттара, эдэр ыччаттара буоламмыт манна көмөлөһөммүт көмө ама оҥорорго бастаан ити фонда туох диэн идея киирбитэ некоммерческая организация диэн. Онно манна мустаммыт бастаан биир табаарыспыт ийэтигэр көмөлөспүппүт тугут тещатыгар. Онтон кыралаан маннык детский площадкалар тутан, хайаан, онтон бу закону үөрэтэн, хайаан оннук официально арыйыахха наада эбит диэн фондабытын быйыл арыйдыбыт. Бу ноябрь ыйга. Онно ол фондабыт основной холор сыала именно он сурулла дьарынан помощь безработным, малоимущим слою населения, сиротам, больным детям диэн бу основной манык сыалбыт сурулла сылдьар по уставу. Онно спорт өттүтүгэр үлэлиибит. Именно бу кыаммат ыалга холор бу хатан хаччынан бээлэрин хатан абонент төлөөбө туохтарга ну спортивный клуб эмэрийбиппит молодежь үттүтүгэр ол спортивный клубпут эмиэ некоммерческая организация помощи молодежи развития спорта сомоҕо единство диэн параллельно эмэрийбиппит онно бу фомут онтон хаҕалаан бу бу найаптан уже үлэлиин дьабыт. Оччоҕуна бу эһиги пуондаҕыт кимиэхэ баҕарар көмөлөһөр аналлаах буолар да? Там основной оннук сылбыт диэн оннук киһиэхэ барытыгар диэн именно оннук расширенно ылбыппыт. Антон основной маннык барытыгар ыһылла албаккына туох направлениенан барбыппыт маннык пока что оҕолорго көмө диэн быйылгы былааммыт. Онто ити аан бастаан төрүттэммитин туһунан кэпсээн истин дии. Итиннэ бастаан саҕаларгар ким-ким баартай эн аттыгар? Мин аттыбар именно бу горнай ыччаттара, доҕордорум, бырааттарым, эдьиийдэрим, одноклассниктарым буолан тэрийбиппит. Именно бэйэбит күүспүтүнэн государствоттан хайабаккабыт иһин именно частно бэйэбит Дьоҥҥутугар бары бар дьоҥҥутугар көмөлөһөн. Аа, бар дьоммуттан көмөлөһөр. Ол материальный сынастан тэйэр гына взаимопомощь курдук саҕалаабыт Онтон ол кэмҥэ хаҕалаабыт оҕолоргуттан билигин тон тугунан дьарыктаналларый? Онто бары маннык эттэххинэ интеллигенция диэби курдук бары органнарга үлэлииллэр, холор госвластка. Онно спорт өттүтүгэр бааллар, администрация бааллар. Оннук государственный үлэһиттэр. Дьоттон билигин туох сыаллаах-соруктаах үлэлии сылдьарый? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Народное благополучие диэн бу аһымал фонд үлэтин саҥа бу дьыл сэтинньи ыйыттан саҕалаата. Бастатан туран республикабыт иһигэр биһиги доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго тустаах көмөнү оҥоробут. Тоҕо диэтэр мин былаана республикабыт биһи санаабытыгар республикабыт иһигэр ыалдьар оҕолорго улахан көмө тиийбэт. Төрөппүттэр хантан сүбэ-ама ылалларын билбэттэр. Онон былаана мин инникитин, биһиги инникитин бу фонд киэн психологическай, юридическай, социальнай көмөнү оҥоруоҕа диэн былаанныыр дьабыт, көмөнү оҥоробут. Хэп, онтон эһигини холобура бастакы хэтинньик хаҕаламмыта диэтим баттайы. Саҥа бу сэтинньига хаҕаламмыта. Онотон бу ыйдарга эһиги хас киһиэхэ көмөлөстүгүтүй? Аан бастакы мероприятиебыт буоллаана бу бу күннэргэ буолан ааста. Банкетный зал Сулус диэҥҥэ Кириллина Катерина диэн оҕоҕо кыра кыыска көмөлөстүбүт. Кини диагноһа инфантильный идиопатический сколиоз диэн диагнозтаах прогрессирующее течение диэн. Санкт-Петербург научнай киинигэр барыахтаах протезтыыр реабилитациялыыр центрга. Онно биһи көмө концерт благотворительный аукционнаах концерт ыыттыбыт дэннэ. Онтон мин билэрбинэн икки маннык улахан фонда бар хэп оҕолорго көмөлөһөр. Онтон эһиги туох уратылааххытый? Эбэтэр оннук курдук дуо? Оттон биһи уопсайынан аха оннук уопсай ыалбыт дигинэн биир была дии. Здоровьеларынан хачыктаах олорго көмөлөһөбүт. Уонна булана психологическай үлэни мин бэйэм психолог булан үөрэхтээх булан психологическай үлэни ыытабын. Аха юридическай үлэни ыытабын уонна булана уопсайынан биһи барытын диагноһынан конкретно бы араарбаппыт. Диагнозтарын бары араас диагнозтаах олору барыларын ыламмыт көмө оҥорон саҕалаатыбыт. Эбии курдук эттэххинэ ити холор фонд ыйыппыт ити. Холор праздник жизни плюс кине именно маннык тугутунан онкология өттүнэн направление. Онкологический. А, биһине холор маннык маннык эттэххэ благодарность благодарность күрэх буодах күрэх тиһи маннык ол хасты Куораҕы 105 тыһыынча киһи нэһилиэнньэ баар дьон онтон аҥаара оҕолор була. Онтон оҕолор уоннык эттэххинэ көмө барылара тиийбэт. Ол икки фонд хакайырыр 3 миллион 100 тыһыынча километрдаах сиргэ онно 805 тыһыынча киһиэхэ тиийбэт. Онон маннык күрэх курдук буолбакка биһи бэйэбит направлениебыттан маннык көмө оҥоробут. Онтон эһиги тыа дьонун кытта ыкса үлэлэһэргит буолуо да эбэтэр хайдаҕай? Эһигини хайдах булалларый? Биһи холор бу горнайдар демит горнайтан хаалааппыт. Онно бу Кирилл Накатин горнайтан төрүттээх. Онтон бу администрацияны кытта үлэлэһэммит ити хас биэс оҕо баар этэ. Онно бастаан бу биир оҕо көмөлөстүбүт. Онтон билигин былааммытыгар оннук расшири гынан базадан да оҥорон дальше үлэлээн иһэбит. Онтон бу пуонда тэриллэригэр бу сэтинньиттэн хаҕалыргытыгар эһиги иккиэн туманнык туохтааҥҥыт маннык тэрийиэххэ, хаҕылыахха диэн туохтаатыгыт ту, саҕалаатыгыт, арыйдыгыт ту эбэтэр ким эрэ өссө күүс көмө сүбэма буолла ду эһиэхэ? Онто биһи именно маннык учителлэр төппүт, бэйэбит маннык бу аан эппитим курдук бырааттарым, табаарыстарым Ол буолуммут үксэ дьээдьилэр диэбит арыйдыбыт. Онно бу эдьиийбин, Бигудра эдьиийбин бу директорынан анаатым. Бары онно маннык былааннастыбыт. Оччо эһи бииргэ төрөөбүттэргит Аха, бииргэ төрөөбүттэрбит. Аха. Иккиэн былааннанаммыт бу идея бараҕаммыт благотворительный фонд арыйаммыт бу дьоҥҥо туһалыахпытын, оҕолорго туһалыахпытын баҕарабыт, республикабыт үчүгэй буолуон баҕарабыт. Сөп, оттон төрөппүттэргит? Төрөппүттэрбит Васильева Любовь Афанасьевна ветстанцияҕа үлэлээбитэ. Үтүөлээх. Үтүөлээх. Ветеринар. Ага. Брас, сыролог брас. Васильев Илья Александрович. Илья Михайлович. О, Илья Михайлович. Инженер электрик. Инженер үтүөлээх эмиэ республика почеттаах. Төрөппүттэргит наһаа үчүгэй ииппиттэр дии. Аха, өссө бииргэ төрөөбүт иккиэҕэ төрөөдө. Иккиэбит аха. Онтон бэҕэт дьиэ кэргэҥҥитигэригин кэргиттэргит? Мин икки оҕолоохпут. Мин түөттэр. Түөт оҕо. Үчүгэй дьиэ. Элбэх оҕолоох ыалай киппатта дии. Чэ билигин сотору кэминэн кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Кылгас рекламаны тохтобул кэннэ көрсөхпүт сөп. Күндү көрөөччүлэр үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ Народное благополучие аһымал пуондата кэлэн ыалдьыттыы олорор. Биһиги кэпсэтиибитин истээриҥ, биһигинниин бииргэ буолаарыҥ көрсөхпүт. Өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ буоллун, күндү көрөөччүлэр, билигин кэлэр сюжеты көрүҥ. Саҥа дьыллааҕы остуолга саха далбар хотуна креветкалаах салааты астаан көрдөрүө. Үтүө күнүнэн биһи билигин эһиэхэ олус судургу уонна ураты салааты оҥорон көрдөрүөхпүт. Салааппытыгар наада креветка, буспут хортуоска, сымыыт, майонез уонна икра. Бу салааты биһи үрүтүрдүөр уураммыт хомуйабыт. Аан бастаан биһиги. Анныгар креветканы уурабыт. Бу үрдүгэр хортуоскабытын уурабыт. Бу маннык хортуоскабытын уурдубут. Онтон чап-чараастык майонеһынан сыбыыбыт. Ол үрдүгэр сымыыппытын, буспут сымыыты кырбаан бараммыт уурабыт. Уонна эмиэ үрдүн майонеһынан сабабыт. Онтон икрабытынан үрдүн киэргэтэбит. Бу биһи дьиэ кэргэн саамай сөбүлүүр салааппыт. Маннык боростой салааты Саҥа дьыллаах остуолгутугар оҥостон Саҥа дьылы көрсүҥ. Үүммүт Саҥа дьылынан! Олус минньигэс салааты дьиэҕитигэр Саҥа дьыллааҕы остуолгары буолбакка, күн айа даҕаны астаныаххытын астаныаххыт диэн эрэнэбин. Чэ, билигин кэпсэтиибитигэр салгыы киириэххэ. Народное благополучие аһымал пуонда тэрийээччилэрэ, дириэктэрэ кэлэн олороллор. Онтон эһиэхэ бу күннэргэ туох кэнсиэр буолуохтаах да эһиэхэ? Аха. Кимиэхэ эрэ анан? Үһүс төрдүс январьга Сэргэлээхские огни концерт буолар. Нуччалыытынан мечты сбываются Новый год диэн. Онон бу совместно благотворительный фонду кытта агентство сулустар диэн, бары сулустар диэн. Ону вырученная хаччы часть оҕолорго барар көмө. Ханнык оҕолорго барыахтааҕый? Бу именно бу малоимущая, сирота, сылбытынан маана эмиэ пипи курдук. Онтон туох эһиэхэ аукцион буолан ааспыта дьөссө, да? Аха, ити аукцион туһунан сырдатыҥ эрэ. Маннык идея киирэн ити омук иригэр соцбес диэн аукцион бар. Маннык баай дьоннор тохторун атылылар, малларын-салларын. Оннук курдук биһи бу Кириллина Катя көмөлөһөрбүт оннук идеялаах аукцион ыыппыппыт. Онно маннык известный дьоннору, спортсменнары, политиктары, ырыаһыттар кэннэрин малларын, например, братья Контоевы Горнайдар эмиэ бары билэргит буолуо. Ону Герман Контоев Олимпиадаҕа финалга кэлбит борцовкатын туруорбуппут, холобура. Онтон иккис Григорий Попов Муайтай чемпиона хакырыыр ол киистэн кыайбыт бэрчээккэтин туруорбуппут. Онно олор итини курдук араас спортсменнар, олор ырыаһыттар дискалара, Гольдеров маннык волшебный аптаах сэлиэччигэ. Да, ону берээстэ да. Атын атылаатыгытта. Атлана. Ахан дьон төһөҕөлөр эбити ону? Онтон биһи олох ырынашыттан кыра хаямыт, олор ол чемпиоммут киэнэн олох народ хачта уһуобут диэбиттии, олор икки аҥаар тыһынчаҕа, икки тыһынчаҕа айанар ылаллар эбит. Ол манна эттэххинэ биһи маннык оннук хаҕалаатыбыт диэххэ хатайырарнук буола илгибит. Атын инникитин инник аукцион ыытыаххыт туттун? Оттон оннук дальше план бар аха. Сөп. Ити Инстаграмма диэҥҥэ сайпытыгар таарыктаахпыт инник лоттары, тохторы, аукционнары ыытар гына. Сөп. Онтон Наталья өсө туга этиэххин баараа бу фонда үлэтин туһунан? Фонда үлэтин туһунан осынан биһиэхэ улахан ыарахаттары биһи көрүстүбүт бу үлэбитигэр бастакы мероприятиябытын тэрийэрбитигэр в основном финансовай өттүттэн ыарахаттар уонна юридическай өттүттэн эмиэ вопростарга уонна биһиэхэ син биир амарах санаалаах дьоннор көмө оҥордулар Аха. Юридическая компания «Консуль» Мария Александровна диэн, Гаврильева Татьяна Николаевна диэн некоммерческая организация «Автономное общество». Ага. Горнай улууһун землячествотын дии, землячество председателя. Председателя Надежда Петровна Федорова күүс-көмө буоллулар. Онтон таһынан бу иһитиннэрэр, национальнай иһитиннэрэр көрдөрөр компания генеральный директора Марков Олег Олегович күүс-көмө буолла. Арсака Limited Спортик гидрострой проект Васильев Александр Ильич тэрилтэтэ улахан көмөнү оҥордулар. Уонна Кыым хаһыат редакцияҕа биһиги. Ото манык төһө сөбүлэһэллэр инник көмө буоларга? Эһи син бир элбэх киһини киһиэхэ билсэргэ ыйдылаһыгы буолуо дьи. Олох маннык эттэххинэ олох мөлтөх көмө. Благотворительность сиэдлэр иһитлэрне олох көмөлөр ханаалара. Аныгы бириэмэ хандар олох көмө. Кризиһинэн сибээстээн. Онтон билигин баҕар көрдөһөр киһи наһаа элбэҕэ буолуо дии. Эбэтэр хайдаҕый? Онтон оннук тиэби курдук этэллэр. Олор. Күндэ ону бары туохха онно иҥнэллэр олор. Минздравка программа бар, онон барыта көрүллэ сылдьар, көмөлөһө сылдьар, ону эһи маннык тоҕоннук эһи хамсанаҕыт диэбин дьон этэн таһаар. Дьиҥинэн ону токуйдаан көрдөххө көмө көрдөөччү элбэх буоллаа диэбэт да. Ол Минздрав бартын кыайа эспэт буоллаҕа диэбэт да. Государство көмөтө тиийбэт диэн буолар буоллаа да. көмөтө тиийбэт. Сөп. Онуттан бу маннык түгэҥҥэ дьон бу билигин көрөөччүлэр көрө олороллор. Симир маннык көмөлөһөн санаалаах дьон элбэх аны баара. Эп. Ол иһин олорго туох диэн ыҥырыт этиэ этигит эһиэхэ эһиги. Холбура эһиги пуондаҕытын булан туох эрэ идея да киллэриэхтэрин сөп этии. Эбэтэр оттон киһи хин бир хас биирдии киһи холобура аҕайах били биэстии мөһөҕүнэн даҕаны тыһыынчанан даҕаны уктаҕына биэрдэҕинэ холбоон син бир элбэх бай булан хаалар дии. Кыралаан көмө Кыралаан уктаххына дии. Дьэни туох диэн эһи ыҥырыы этиитигитий көрөөччүлэргэ? Ата биһи этиитибит бу тохсунньу ыйга эмтэнэ барара чугаһаабыт Кириллина Катяҕа көмө хомуйуута салҕанан бара турар. Онон была Народное благополучие фонд Инстаграмҥа народка ыҥырыы таһаарбыта. Инстаграмҥа? Инстаграмҥа. Народное благополучие диэннэн. Аха. Ону көрөөрүн уонна кырачаан Катяҕа амарах санаалаах дьон кризиста бу бириэмэтигэр биһи көрдөһүө этибит. Бу Санкт-Петербург аатынан Альбрехт аатынан научный центрга көтөрүгэр, үчүгэйдик эмтэнэн кэлэригэр биһи дьоммут республикабыт дьоно көмөлөстүннэр диэн көрдөһөбүт. Онтон бу эһиги аһымал пуондаҕытын билигин билэн бараннар эми аны көмө көрдьөөччү дьон бааллар сеп. Эһигини хантан булаллар холобура? Биһи офиспыт адреһа Октябрьская уулусса, Хүрбэ 1 Б. Кабинет Хүрбэ 1. Уонна була телефоннардаахпыт. 8965 994 32 00. Онон сиһилии билсиэххитин сөп. Көмө оҥорор дьоннор бу эфир кэнниттэн реквизиппитин банковскай реквизиппитин ылыаххытын Онтон ол банковскай реквизиткыт инстаграмҥа баара буолуо дьэ. Онтон бу хаҥа хайатыбыт банга айдыбыт. Онон билин инстаграмма таарыахпыт. Онно дальнейшем бу сайт арыйыахтаахпыт. Онтон улахан тэрилтэ көмө оҥороро туох суолталааҕый холобура? Улахан тэрилтэлэр. Онтон бэйэтигэр иһин бир маннык көмөлөһөр буоллахпына эһи миэхэ тугар гының диэр гыналлара буолар да. Билигин маннык эттэххинэ барыта билигин политиктар тохтор барыта пиар буолаабыттар. Пиардыылларыгар тохтууга көмөлөстүбүт диэн олор именно бу тэрилтэ көмөлөстө диэн именно олну Хайан да этин дииллэр. Этин диэ курдук этэллэр. Реклама да буолбатар олор Бэйэтэ киһи дууһатынан билимаан эппитин курдук олор. Благотворительностин күрэх буотахпа. Бэйэлэр маны пожертвуйдаан холор. Элбэх тэрилтэ холор маннык хайыр эбит. Именно интернаты, маннык оҕолору, оскуолалары, реабилитационный центрдары шефство диэн баар эбит. Ол курдук холор хайыахха көрдөһүү Онтон мин санаабар холор тэрилтэлэр эйиэхэ бу пуондаҕа туол дьоҥҥо көмөлөсүп буоллахтарына бэйэтин тэрилтэтин аата ааттанара эмиэ даҕаны ордук курдук ээ. Үчүгэй курдук. Аха, сөп. Аха, онно били кини статуһу үрдүүр, дьон убаастабыллаах буолар кинилэргэ ол тэрилтэҕэ аха, сөп. Ол иһин холобура улахан тэрилтэлэринник көмөлөһөллөрө, кинилэр ааттарын хайаан даҕаны ааттаан иһиэххэ наада дии саныыбын, сөп. Аха, онно чэ эһиги бу аһымал пуондаҕыт кэскиллээх буоллун, элбэх дьоҥҥо көмөлөстүн. Аха, онно тус олоххутугар дьиэ кэргэҥҥитэр эһиэхэ ситиһиини баҕаран тураммын бу Үйэ сурунаалы бэлэх уунабын. Бу Үйэ сурунаал дириҥ ис хоһоонноох, кэрэхсэбиллээх геройдардаах, оннотон куруук саҥаны саҕараналлаах Үйэ сурунаал буолар. Дьиэҕитигэр тиийэн ааҕарын. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги СМС-тарга киириэххэ, ол курдук Башкортостан уонна Татарстан тымныы оҕонньорун ким диэн ааттыылларый диэн сөптөөх эппиэтим Кыш Бабай диэн буолар сөп. Биһиэхэ кыайыылааҕынан тахсар Чурапчыттан Туйаара Петухова. Эн эһэ дьыл бу термометрын сүүйдүн уонна «Вкусная шкатулка рецептов» киниген сурунаалы сүүйдүҥ. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан бука бары көрөөччүлэрбэр итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Оннуттан эһиги Саҥа. Саҥа дьылы көрсөргүтүгэр бары дьиэ кэргэҥҥитин кытта бииргэ буолуҥ. Үчүгэйин бу сиргэ биэриим, эһиэхэ дьолу-соргуну баҕарар. Аныгыскы биэриигэ көрсөххө диэри.